ijemɛen, mačči kečč i ijemɛen. Tabba, tabba, tabba. Acu nniḍen? Par hasard ur tebɣiḍ ara ad kecmeɣ ɣer lḥebs deg umkan n Uɣilas? Akken yekcem deg umkan-im kemmini. Wagi mačči tura, ahat ass nniḍen. Mi bṣeḥ ay Azwaw, Rebbi ixeddem ccɣel-is. La solution tella tella. Awi-d ukan. La solution d nekkini ya gma. Si teffɣeḍ a lɛem. D anwa keččini? Acu txedmeḍ dagi a les SDF, les clochards? Keččini acu ixeddmen dagi neɣ d nukni? Ɛṭik ṣṣeḥ, ad ak-ibarek Rebbi ay ibki. Wellah kečč ar d ibki, yerna d ṣṣeḥ. Aha, mačči ibki, Yidir. Keččini ibki qqaren. Yidir. Ibki, ibki, deg teqqareḍ akka d ibki. L'internet, l'internet, lukan yelli imir ad xedmeɣ ferḍu. A wehmeɣ asmi i d-iceyyeɛ, yenna-yak ceyyeɛ-iyi tajewwaqt. Wagi d argaz ifra ad tt-kreɣ wagini. Yif-ik fiḥel. Lɛeslama a tamɣart Barak. Anwa wagi? D Sifax, d ameddakel n Yidir. D lfaks? Lfaks-nni ttceyyiɛen akka i tmacinin? Sifax d isem, wagi d isem-iw, akka i semman. Semman-ak lfaks a mmi. Ah. Ata, ced cwiya syagi, terna-yi-d syagi. Yerna tenna-yi-d ukan ad d-tneṭqeḍ, ad k-fuṭeɣ, ad k-serseɣ di Facebook. Ẓer, qbel ma truḥeḍ ɣer lavukat-nni, truḥeḍ ara axaṭer. Azekka ad ruḥeɣ. Tameddit-agi ma yebɣa Rebbi. Ad cawreɣ tameṭṭut-iw. Nekk dayen, ifuk fell-i lḥif umiṭru. Tura nenna-k, mi d-kkreɣ ad refdeɣ avulu. Aniɣ fkan-am-d permis? Attention! Wwiɣ-t-id, ur iyi-t-id-fkan ara. Tikli n tyaziḍt ur tezmireḍ ara ad ternuḍ acrif d sskur. A baba, wali wacu nnan di Facebook, wali. D acu-t Facebook-agi da? D internet. Ihi, d acu i d-nnan? Nnan Ṭak Fariduc yebɣa ad yeswisidi. Yerra-yas imqar? Ala, xaṭi. Ah, ya meṛbul, d aswisidi, ur yessin ad yeswisidi. Muqel kan ahat tura deg imir-nni. Muqel kan. Rǧu kan. Ah, waqila yesɛa gala tameddit-agi di Marseille. Ay, ya Rebbi, ay tenɣem kunwi, ay tenɣem. A baba, a baba, ad nruḥ ad t-nwali. A ula d keččini ay as-tedrewceḍ.